Вай хӀора а ву-кх Делан Элча веза бохуш, багахь маттаца къамелаш деш ду вай. Делан Элча веза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца веза кху хаттарша, кху хаттарша жоп лур ду вай. أمرك حبيبك بأن تغض بصرك فلا تنظر إلى المتبرجات. Хьайн дукха веза бохуш хилла волуш волу Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нехан зударшка хьежа хьарам дина-кх хьуна. Хьо вуй те хьайн бӀаьрг Ӏалашбеш? Хьо вуй те Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амар кхочушдеш вуй те хьо, бусалба вежарий, юкъайолу делахь а? Вай телефонаш хьан гулйина, хӀокху чохь болчеран телефонаш хьан гулйина? Вай телефонаша проверка йича, валлахи, биллахи, таллахи, АллахӀ Дала хӀара юрт лаьцна яхийтале, чохь къемат де ма ду. ХӀоранна хаа ма хаьа вай телефонаш хьан ду. Дуй вай Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амар кхочушдеш? أمرنا أن نترك الغيبة والنميمة، فهل تركناها؟ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀийбат ма делаш вай баьхна хилча, мотт-эладита ма леладелаш баьхна хилча дитиний вай? Валлахи, биллахи, таллахи, ца дитина. Мотт-эладита доцург хӀума ма дац вай юьртахь. Зударшкара хьан ма баьккхина вай боху? Хьалха зударшкахь кхидӀа дийцара, и тахана тезеташкахь кегарш дуьйцуш ду иза. Делан Элчан весет вай кхочуш ца динарш. أمرنا أمرا مهما وهو صلاة الفجر في جماعة. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина-кх, мунафикъ стаг воцург виснарг ша верриге Ӏуьйра ламазехь жамаӀатехь хир ву аьлла, шу мичахь ду? Ӏуьйра ламазехь жамаӀатехь ду шу? Валлахи, биллахи, дац. Делан Элча везий вайна? Делан Элчан тӀаьхьа ваьзар дуй, бусалба вежарий? Дац шуна. أمرك أيتها المحبة بالحجاب، فهل ارتديت؟ Ай, Делан Элча веза бохуш хилла йолуш йолу бусалба йиша, аса Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн духар тӀедоху, хьайн духар тӀедоху, хьайн дегӀан меженаш ма гайта, хьайн чкъор ма гайта бохуш хилча, нисделлий те вай? كلكم راع ومسؤول عن رعيته. Вай жоп дала дезар ду шуна, вай дӀа ца хьулбелла хила болуш болу зударий, вай дола ца деш хила болуш болу зударий, массара а вай доьзалех а, вай йижарех а, вай йоӀарех а. ХӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу хӀора а Ӏу ву шуна, шен Ӏуналлех жоп дала дезаш ву шуна. Кхин а дуккха хеттарш дича, бусалба вежарий, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весеташ вай кхочушдеш дац. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна тӀедехкина хила долуш долу белхаш, уьш тӀеоьцуш дац вай, нислуш дац вай. Делан Элчано вайна ца магийтина хила долуш долу белхаш Ӏаддуьтуш дац вай. Вовшах луьйш ду вай. Массо а хьакъ йийци вай, массо а хьехам би вай. Делан гергара нах, эвлаяашна сипаташ дийци вай. Шина шарахь хьехам бича, мичахь ду шу, вай бусалба вежарий? Мичахь ду вай нисдала? АллахӀ Дела оьгӀазвахарий те вай? АллахӀ Дела оьгӀазвахана ву-кх вай. ХӀунда ву хаьий шуна, шина шарахь шен бина хьехамаш хьан ца лаьцна? И Дела оьгӀазвахана ву-кх вай. Да дац вайн, мала дац вайн, баркалла яц вайн, машар бац вайн. Да висийла, хьан тӀом дӀабалахьара, проверкаша чу вехаш хила болуш, гӀазкхи дӀабохалахь, кхин хӀумма ца ешар бохучу хенахь. Эцу хенахь вай хила йош вайнаш хьан яккхийтайша? Эцу хенахь вай дам-томи, термик эца аьтто боцуш, вай миска долчу хенахь. Вай эцу хенахь ойланаш муха яра, миччу хенахь дала кийча долуш. Деле везаш, Делан Элча везаш дара вай, тахана бархӀ еанчу хенахь, хьакха маше хилчу хенахь, даьхни хилчу хенахь, бархӀ хилчу хенахь, машар хилчу хенахь, ша верриге зина деш ву вай, дукхах берш. Къаркъанаш муьлуш ду вай, таблеткаш муьлуш ду вай, вовшех гӀийбаташ деш ду вай, мотт-эладитанаш лелош ду вай, тӀаккха вай бусалба ду бохуш, куьташ буттуш ду вай. Вай баккъала нисдала деза, бусалба вежарий. Новкъа ду-кх вайн. Новкъа ду-кх вайн Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул дина хила долуш долу весеташ тӀе ца етташ, оццул ийманаш вайга дӀадевлла хилча, хӀара хӀун ду те? ХӀара къематдийнан билгало ю-кх. Къематдийнан билгало ю-кх, къематде хӀуттур ма дац дуьнен чохь АллахӀ волуш цхьа стаг волуш. Аьлла хилча, шен тӀе доьдуш ду шуна, бусалба вежарий, шайн синош хьалха дакъалаш дина жоьжахатина. Цхьа а шеко йоцуш, валлахӀи, вай догӀур долуш ду шуна. Делан Элча везаран билгало, уггар хьалха билгало ю шуна, Делан Элчано шайга тӀедиллина хила долуш долу боху кхочушбар. Оьзда хилар, тешаме хилар, гӀиллакхехь хилар, шен ден-ненца дика хилар, тешаме хилар, шен мотт оьзда болуш хилар, АллахӀ Далла Ӏибадат деш хилар, буьйсанна вижина Ӏаш ца хилар, тахӀажжуд ламаз деш хилар, марханаш кхобуш хилар, гӀийбат деш ца хилар, мотт-эладита лелош ца хилар, къонах хилар. Иза ду шуна дин, ислам, и ду шуна. Делан Элчанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хила долуш долу гӀиллакх ша дерриш а шен дара шуна. Уьш хьаэцийша боху вай, кхин ма ца боху. Къонахой хила деза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вайга, бусалба вежарий. وما آتاكم الرسول فخذوه. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза Делан Элчано шайга дӀакховдийнарг ша дерриге хьаэцийша боху вайга. وما نهاكم عنه فانتهوا. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна ца магийтинарг ша дерриге хьадитийша бохуш хилча, вай маца тоба дан дохкуш ду, вай маца нисдала дохкуш ду, вай Делан Элча хьа а веана, хӀокху метте дӀа а хӀоьттина, хьехам бийр бу моьттуш ду шу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано шен къамел дитий хӀокху хьала волволчун къамел дан. И Делан Элча вайн юккъехь волуш санна, цуьнан дешнаш лардан дезаш ма ду вай, цуьнан весеташ лардан дезаш ма ду вай. Вайн юкъахь ма ву иза. ХӀунда аьлча Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дай кхачарх тхуна вахьа диллина хила долуш долу дин вайн юкъахь ду, иза цхьана а ден долуш долуш дац, дӀадаккхалуш долуш дац. Вай нисделчхьана, вай ца нисло-кх. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннате ца нисло-кх вай. Делах кхерар дац-кх вайгахь. Ихлас бохург дац вайгахь, дӀадаьлла ихлас бохург. АллахӀ Дела реза вархьама деш хила долуш долу хӀумангахь долу, цӀена хила долуш долу ният дац-кх вайгахь. Ша ерриге моттаргӀина, ша ерриге рияъ хила вай хӀун хуьлуш долу те, валлахӀи, хӀаллак ма хилахьара вай. И хьала хила болуш болу баланаш Дала юха а ма лахьара вай. И тӀемаш-м гена бац шуна. Вай телевизоре хьоьжуш ма ду, и тӀемаш-м, и зуламаш-м, и халонаш-м, и бомбаш хӀинца а цхьана нахана тӀеэцна ю шуна. И АллахӀ Дела оьгӀазвахана юха а тӀеэцна те вай? «لئن شكرتم لأزيدنكم», ма боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Ша дина хила долуш, шайна делла хила долуш долу ниӀматашна шукур делаш, ша кхин а сов догӀур ду шу. Нагахь санна шукур ца дахь, ша ниӀмаш дӀаоьцур ду шуна, и паргӀато дӀаоьцур ю шуна, шуьга делла хила долуш рицкъ дӀаоьцур ду шуна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Тахана вай куралла лелхаш дохку вай, куралла лелхаш дохку вай. Иза весал волуш ву АллахӀ Дала баккъала а Делан Элча везар лойла вайна. Иза весал волуш ву АллахӀ баккъала а хила долуш долу ийман лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة». ХӀай ийман диллина нах! Шаьш ийман диллина ду боху, ислам дуьззина тӀеэцна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иза АллахӀ Дала оьшуш дац вай деш хила долуш доӀанаш, вай дохуш хила долуш сагӀанаш, вай деш хила долуш ламазаш АллахӀ Дала охьадала, хьаладала хӀума дац, массо а хӀуманах кхачий ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Вай дай иза АллахӀ Деле хьашт хилла шун. Вай дай иза АллахӀ Делан къинхетаме хьашт хилла шун, бусалба вежарий.